shagu hta sim shang nga, masha myit masin yawng hpe mawng kau sai, n hkrung n hkra lam ni hkrai shapraw. Hkristu hta hkungga tsawra ai KBC shingwang kata na mungkan mungdan shara shagu de e du jam bra nga ai ramma shawa yawng hpe e, gun ngai lang na KBC ramma nhtoi masat hku nna hkrum shaga dat ga ai. Shaning shagu October shata 10 ya nhtoi hte ni dik htum ai laban hta KBC ramma nhtoi masat laban hpe e galaw nga ga ai re. Dai ning na KBC ramma nhtoi ga baw hpe e, Karai Kasang a chyoi pra wenyi lam madun ai kata hta, dai ni na Kachin myu sha ni a amyu sha lam hte e, byin nga masa hta mahta nna lata da sai hku re. Dai ning anhte KBC ramma ni jawm n-gun la na ga baw gaw, Hkristu hta grin nga ai amyu, The Nation Standing Firm in Christ ngu ai re. Mahta da ai Chyum daw gaw, Amos laika daw kaba 5, daw kaji 24, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 8, daw kaji 31 kaw na 32, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5, kaji 1 rai nga ai. Ndai ga baw hpe e, yaw shada lam masum hte lata da ai lam rai nga ai. Yaw shada lam nambat 1 hta, KBC ramma ni gaw asak hkrung lam hta Yesu Hkristu hte matut n di ru jung grin nga chye na matu, lahkawng, ramma ni a jasat maka gaw Yesu Hkristu a nsam shapraw nga na matu, masum, tara rap ra ai lam hte amyu sha hpe shalawt na matu re. Lahta na yaw shada lam masum gaw, dai ni Kachin amyu sha ni hkrum sha nga ai. Lahta na yaw shada lam masum gaw, dai ni anhte Kachin amyu sha ni hta e byin hkrum sha nga ai, tsinyam kaw na lawt lu na hte, padang hkrun lam hte awm dawm pandung a matu, chyum masa hku nna htawng madun n-gun jaw nga ai lam ni rai nga ai. 2020 ning KBC a ga baw gaw, Hkristu a lanang hkap lu hkra myit hkrum let gaw gap ga, ngu ai hte maren, dai ni anhte KBC ramma ni gaw, ji we ji wa ni a makam hpungda hpe dep hkra, tinang a nawku makam masham amyu htunghking hpe shagreng da ra nga ga ai. Makam masham hte seng nna, shut shai ai hku sharin achyin hkaw tsun ai lam ni, namhpam tsi mawan hpe lusha ai a majaw masha wuhpawng hta n mai shang mat ai lam ni, gasat gala majan a majaw shawng lam hpe shingran mu na yak ai lam ni hte, galai shai lawan dik ai mungkan hta, Kachin ngu ai amyu grin nga lu na gaw, Hkristu Yesu hta grin nga yang chyu sha, lawt lu na, grin nga lu na npawt rai nga mali ai re. KBC gaw, Kachin ngu ai amyu a ntsa hta de da ai nawku hpung rai nga ai hpe, dai ni na KBC ramma masat nhtoi hta e anhte ramma ni kalang bai myit dum shara rai nga ga ai. Ji we ji wa ni a hkap la hkan sa hkrat wa ai makam masham hte matut n di hkan sa ra nga ga ai re. Dai ni, prat dep ai mungkan ntsa hta KBC ramma gaw, masha ni hkap la shagu hkap la mai ai n rai, masha ni galaw shagu mung hkan galaw mai ai n rai nga ai. Anhte a jasat ai lam shagu hpe e, chyum mungga hta mahta na chyu sha, galaw shaja sa wa ra nga ai aten mung rai nga mali ai hpe, anhte dum ra nga ga ai re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 8, kaji 31 kaw na 32 hta, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Nga ai hte maren, galai shai nga ai grup yin shingda hta, Hkristu hta grin nga let, shi a ga hpe hkan nang hkan sa madat mara asak hkrung yang, tengman ai lam hta anhte hkawm sa lu na re ai. Madu Yesu tsun ai, dai tengman ai lam gaw anhte hpe gyit hkang da ai lam shagu kaw na shalawt dat na re lam ga sadi jaw da nga ai re. Galati laika daw kaba 5 kaji 1 hta Madu Yesu gaw, anhte langai hkrai hpe shalawt dat sai re majaw, yubak a kan nang hpe bai nhtang hpai ai sha, shanglawt ai wenyi myit jasat hte asak hkrung nga ai lam hpe htawng madun lu ai ramma ni tai nga na gaw ahkyak nga mali ai re. KBC ramma ni gaw, amyu sha ting a hpaji lam, sut su nga mai lam, sari sadang hpring ai lam ni hta shagut shaja let, amyu sha gawng malai tai asak hkrung nga ra ai lam rai nga ai re. Amyu sha lawt lu lam a matu, tengman ai lam hpe ra sharawng, tengman ai lam hta gwi gwi tsap ai tinang nan dai tengman ai Hkristu hta grin nga ai ni tai na matu mung, grai ahkyak nga mali ai re. Hkristu Yesu a shalawt dat ai myit ningja lu da sai, anhte gaw n hkru n kaja ai lam hpe, tinang langai hkrai a asak hkrung lam hta mung kau da nna, anhte a makau grup yin, masha wuhpung wuhpawng hpe Hkristu hta shalawt dat hkrum ai wuhpung wuhpawng tai wa hkra, gaw gap na lit nga ga ai re. Myit ningja rawng let atsam marai hpring hpring hte, Karai a kasha, majing hku nna lawt lu ai masha tai let, n hkru n shawp ai hku maw mawn ai lam mahkra hpe dam nga kau na she, Karai Kasang ra sharawng nga ai re. Yesu Hkristu hta lawt lu ai lam hpe hkam la lu sai, anhte gaw tsabyi majing rai sai hte maren, ra kadawn nga ai shinggyim masha hte wuhpung wuhpawng hpe tengman rap ra ai wuhpung wuhpawng byin tai wa hkra, gaw gap na matu, anhte hta lit nga ga ai re. Dai majaw, KBC ramma ni gaw, amyu sha yawng a lawt lu lam, awm dawm hkrun lam hpe madu ai ni rai nga ga ai hte maren, ndai bungli hpe tutnawng a galaw shaja nga ai ni, a galaw nga ra ai ni, anhte rai nga ga ai hpe e, dum ra nga ga ai re. Dai ning, 21 lang na KBC ramma nhtoi masat laban aten gaw, mungkan ting hta hkrit ra tsang ra ai COVID-19 virus ana zingri chyam bra nga ai aten re ai majaw, anhte ramma ni yawng gaw, ndai KBC muna online laban nawku lamang hta kayat shapoi ya nga ai lakjen ni, mungga ni hpe e, tinang nga ai shara hta hkam madat n-gun la, sharin hkam la, shajang ga, COVID-19 ana zingri kaw na lawt lu let, lam shagu hta kasi kaja tai let lit la daw jau chye ai KBC ramma ni tai sa wa ga ngu, ndai 21 lang na KBC ramma nhtoi masat, tsatsam mungga hpe hpungdim dat nngai law. Tengman ai lam ni gaw tengman ai lam zawn, shinggyim wuhpawng shara shagu hta sim sha nga, masha myit masin yawng hpe